Mông anai tlâo čô ayŏng adơi gơmơi bơni abih bang met wa, ană plơi pla khăp jing Jrai News Free, thâo kơ ană ƀôn sang ta, kiăng ƀuh klă kơ tơlơi tlâo čô ayŏng adơi gơmơi tơlơi čun. Ră ruai Yuan pia bình luận cuộc sống thường ngày của người dân bản địa. Yua anŭn tơlơi anai hiư̆m pă, wa yơh kâo kiăng tơña ih biă. Tui ih ƀuh, rĭm hrơi mông tui duah ta kơsem lăng tơlơi Yuan đối xử hăng ană ƀôn sang mơ̆ng ñu Dega ta. Anih lŏn čar tơpơngư, anih kơring rơnglă lĕ. Ruai lah. Snei wa ñu, pơjih jang tơlơi hơdip drơi, kơ tơlơi Yuan blŭ, Yuan pia, Yuan lač kơ drơi. Ƀuh hăng tơlơi ênguôt. Ƀuh hăng tơlơi huĭ hyưt. Sĭt kơ pia ƀuh hăng tơlơi ênguôt. Aê Diê lač, ƀuh blŭ Yuan blŭ lĕ, Yuan lač kơ drơi. Aê Diê lač msĕ si dŏ msat mrô kuai anŭn tăm ñu blŭ. Ih ƀuh msat mrô kuai, arăng dơr mơnuih tlâo hrơi. Lĕ arăng lŏ ană kuai yơh msat tăm. Si ñu či. Ñu ƀu ƀu snăk. Ƀu ƀu snăk. Snei Yuan blŭ hơdai hơdai. Ih lăng ñu lač. Dŏ ih kơi arăng kinh dŏ Phạm dŏ Vision. Dŏ Việt Vision anai, Bảo Trâm anai, dŏ ih kơi arăng Phạm Xuân anai, Đặng Phạm Xuân anai. Si ñu lač, thằng tộc ngu, thằng tộc phản động ñu lač, ih ƀuh yơh. Si lĕ ih tŏm jing mă. Mơ̆ đơ lač kơ ñu, snăn mơ̆ đơ lač thằng kinh ngu mơ̆, thằng kinh phản động mơ̆, jăk mơ̆ ñu mơ̆. Jăk ôh mơ̆. Ih ƀuh yơh, anŭn kâo pia, tơlơi ƀuh blŭ Yuan klin. Msĕ msat mrô kuai. Ƀiădah, kơ jih jang tơlơi anŭn, djŏ mrô anai ôh dơ̆ng mơ̆ng đưm dih drơi hŏ Yuan. Thâo ruai ôh. Thâo leh kơđi ôh djŏ mơ̆ wa ñu. Drơi mơnah nanao ñu, ñu mơnah drơi mơ̆. Lŏ truh kơ ruai anai. Ƀiădah, đưm dih lĕ, dih ih kâo drơi tơ pơmĭn anŭn. Ñu plei ƀiă, ñu mơ̆ pơčai ƀơi anai thuai ƀơi tač ngao wa. Leh kăn ƀuh lĕ mơ̆. Ană Dega čư̆ čhiăng drơi djă hla kơ kŏ ih măn nao ur ti Nha Trang msĕ si ruai anai. Kăn ƀuh lĕ mơ̆. Ƀu ƀuh. Snăn ruai anai lĕ, si ngă, ñu mčah, ñu mtuh ti Việt Nam tăm, ti Dak Lak. Ñu hlŏng mtuh ƀăm čar Mi dih. Msĕ snăn. Snăn. Drơi ƀuh yơh, hmâo msĕ si tui si kâo thâo hŏ. Arăng hưn hŏ kâo, hmâo dua hrơi gao anai. Hrơi tal dua anai. Snăn ñu hmâo msĕ văn phòng dŏ thượng nghị sĩ Mỹ, quốc hội Mỹ, ñu iêu yơh. Ñu iêu pô djă kŏ ană Dega čư̆ čhiăng drơi. Hrơi 10 mlan 7 anai. Ñu iêu ñu mŭk. Leh anŭn yăk lĕ ih čang. Si ngă bruă anai, hmei srăng đru ih ñu lač. Ih ƀuh yơh. Snăn ñu dăp dăng breh dră. Ñu hmâo tơnăn kâo lăng pă čô ih đê, kâo lač anŭn ôh. Dua čô Amrik mbĭt, ih ƀuh yơh arăng kem mbĭt drơi. Snăn kâo lač ih mơ̆ mơ̆ ti ñu kơ anai. Kâo lač jih jang bruă ngă kâo ka ƀuh ôh kơ tơlơi ană Dega čư̆ čhiăng arăng. Arăng ủng hộ drơi msĕ si ruai anai. Ih lông yil dli lĕ kơ kâo. Đa lač arăng mơ̆ ư ôh bruă drơi. Khủng bố lĕ. Đa lač arăng mơ̆ čang ôh kơ drơi. Đa lač 3000 čô kơ nao. Anai, ih mă tuh đăm ih nao mơ̆ djŏ dŭm anai ih. Đa lač ih lăn anai kơ djŏ. Đa lač pô anai nao kơnơ̆ng ti Mi ñu, mơ̆ truh ti Prăng, mơ̆ truh ti NGO čô ôh. Ih lông yil dli lĕ. Snei, ñu lač, ayŏng kâo lač kơ ih. Bruă anai, Mi cực kỳ ủng hộ drơi, ñu lač. Ih ƀuh yơh. Snăn kơ jih jang phung nao ih lăng, ñu lač. Nao ƀơi Nha Trang yơh mơ̆ nao. Ti ngoài công viên đuč, snăn ñu hmâo dua boh mnư̆. Mnư̆ tal sa ih ti mŭt. Mnư̆ tal dua arăng mơ̆ lŏ cho phép ih ôh. Ih ƀuh yơh. Ka lač ôh mnư̆ tui lan ih ƀat. Ih ƀuh yơh, arăng kăn lo lắng kơ ih lĕ, lo liệu ih lĕ. Tŭ ih ƀat, tŭ ih truh, tŭ ih nao. Anai mơ̆ hmâo. Dŭm čô tơ ih, Mi khua tăm ih lan. Ƀu dưi brơi ƀôn sang ñu rô. Ih ƀuh yơh. Chính ih deh Amrik pô, ih deh cảnh sát, police, Mi pô, hộ tống, ƀôn sang gak jih. Đăl jih, lui jai mơ̆ng tơña ruai. Ih ƀuh yơh. Ñu mơak snăk. Ngã tư hĕ, lan điêt lan prŏng, gang jih mơtam ñu lač. Brơi mở đường, brơi phung mơ̆ng tơña nao. Yua ti Việt Nam mơ̆ klem blah ñu lač. Ih ƀuh yơh. Snăn leh ih nao. Mnư̆ tal sa, ñu pŏk brơi. Lŏ mnư̆ tal dua ñu mlŏ brơi ih nao tiếp cận Nha Trang ôh. Ƀiădah, pô djă kŏ anŭn, blŭ hŏ cảnh sát, cảnh sát ih mơ̆, hmâo mật mã. Mật mã anŭn truh kơ Joe Biden dih. Blip, ñu gơ̆ mật mã. Joe Biden anai pŏk brơi ñu mŭt. Pŏk. Sat hŏ Joe Biden tăm ih tŭ. Ih ƀuh yơh. Cực kỳ nhạy cảm, Yuan lač. Leh, jih jang klei kâo, jih jang klei blŭ. Jih leh. Bắt đầu rút wĭt. Nao dơ̆ng mơ̆ng anŭn truh ti anôk đại sứ Việt Nam. Ih ƀuh yơh. Truh ti đại sứ Việt Nam si ngă. Ăt Amrik mă pŏk êlan, mơ̆ djŏ lŏ giăm ôh hŏ, 4 cây. 4 cây số. Amrik pŏk êlan tơ tluôn, pŏk êlan tơ đăp, brơi deh phung ƀôn sang Amrik mơdơi jih. Pŏk êlan kơ mơ̆ng tơña. Brơi ƀôn sang ta rui, si čang ih ƀat, si čang nao. Si čang ur. Ih ƀuh yơh, anŭn drơi thâo yơh. Arăng ủng hộ drơi. Arăng bật đèn xanh kơ drơi. Ya ngă Yuan bi mdjiê drơi sui leh. Yuan tŭ bi rai drơi sui leh. Arăng čang đru drơi. Găp anai jơpul. Drơi anăm huĭ ôh. Leh kơ jih jang tơlơi anŭn Yuan snăn yơh ñu. Si ngă. Hrơi anai kâo hmư̆ Yuan phung ñu pia đài đi ñu. Dơ̆ng mơ̆ng Hà Nội Á Châu Tự Do. Ñu iâu pô djă păn kŏ drơi mơtam. Ñu čang pơplĕ drơi lĕ phung khủng bố ñu lĕ. Khủng bố ñu plĕ ñu lĕ. Mi drơi thâo lĕ yơh. 22 tháng 6, mơ̆ djŏ khủng bố. Ti Nhà Trắng New York lĕ. 24 tháng 7, kăn djŏ khủng bố Mi lĕ. Ih ƀuh yơh, dua anŭn, sa ti čar Mi lĕ, sa đại sứ Mi, mă anai pơ ti Việt Nam. Či dua mơ̆ djŏ. Snăn drơi mâo tơlơi čang rơmang. Snăn ti anăp anai kơ blang si arăng srăng kra. Leh si arăng srăng ngă. Yuan anai lŏ tơ ñu wĭt. Dah ñu mơ̆ wĭt ôh. Tui si kâo thâo ñu pia lĕ. Yuan anai, ih lŏ tơ, ñu lŏ ƀơ̆ng bom Mi tal dua, ih kăp lăng. Ñu mdjiê drơi lu leh, răp leh. Ƀiădah arăng dŏ duah mơneč, ñu pia nhảy vào can thiệp vũ trang tal dua, ka mâo kơ ôh jing. Sĕ snăn kơ ƀing. Snăn tuan. Ok, yua anŭn mơ̆ ih ƀuh leh, mĕt wa ing tơ ƀuôn sang khăp ing ah, ih hmư̆ kơ tơlơi wĕ ih thanh ñu ruă rơwe kơ tơlơi pơhing, anai lĕ kơ tơlơi yôm phăn, kơ ană ƀuôn sang ta hmâo tơlơi čang rơmang. Tơlơi čang rơmang prŏng prin kơ ană ƀuôn sang ta tŭ, tơlơi kơnăp ră anai. Yua anŭn, kơ anai kâo tơña ih dơ̆ng, kơ tơlơi gah anih kring Phú Yên, lĕ dŏ tui mă bruă kơ ană ƀuôn sang ta ră anai hiư̆m pă tơ ih ƀuh lĕ. Snăn, tơlơi kơ kring Phú Yên drơi ƀuh anŭn msĕ si tơlơi kơ nao kơ lăm čar tui. Msĕ si anŭk 2001, 2002, anŭn ñu, kơnăp anŭn msĕ si phung elit, ih duñ nao. Snăn phung elit ih duñ nao truh pơ dih msĕ si Yuan pia phát động tơlơi Đêga drơi anai, truh lăm čar tui yơh. Ƀiădah anai msĕ si anŭn kâo pral ôh, ñu mă bruă, hăng mă bruă, ñu mâo liên hệ, ñu truh hăng pô ƀơi anai, Thái Lan anai. Lĕ ƀuôn sang anŭn drơi ƀuh msĕ si lu, ayŏng adơi drơi anŭn drơi ƀuh mơ̆n. Mă tướng, ñu kơ anai blang, arăng mă, ƀiădah arăng pia ñu sa čô mơnuih soh. Ƀiădah lăm jih jang, ñu mă bruă anŭn kơ tơlơi čang ih ñe. Ƀơi kơ ƀuôn khit sung hing mơi anŭn msĕ si mơ̆ mâo pô lŏ ôh. Tơlơi kơ ƀuh mơ̆ mâo pô lŏ ôh. Mơ̆ng thun 2023 mơ̆ng anŭn kơ anăn kơ dua. Phung kơnuk kơna cộng sản nao ti gơ̆p kơ sang. Phung ta phung pia bộ Thánh Nhạc Krist. Msĕ si ih Blôi, Mă Lang, ih Đuč, Mă Duyên, lĕ ih Lư. Ih Lư ñu lĕ pô, ñu mă plă, ñu ră lă, mơ̆ đeh lă. Ñu plum, Yuan ta anŭn, wăt anŭn, mă plă. Iâu ñu ta nao ta đeh quay phim media. Anŭn drơi ƀuh anŭn ƀuôn sang drơi anŭn, quay ră ngă sat anŭn. Lu yơh anŭn, kơ Phú Yên. Anŭn kâo čang, Yuan pia nhấn mạnh kơ tơlơi ih laĭ kơ anai, ih laĭ. Ih kơi dŏ sang Việt Mission anŭn, ñu pia kơ drơi anŭn. Snăn anŭn, kâo ƀuh anŭn, ñu Yuan pia anŭn, ñu pơtă. Snăn ƀuôn sang ih lăng yơh, Yuan ñu mơ̆ mâo khăp kơ drơi ôh. Anai pơrĕč yơh, anai pơrĕč mơ̆. Ih nuk anai nuk či 4.0. Ih nuk anai nuk internet. Yam nưng ta kơnuk kơna cộng sản ngă sat. Kơ đeh Đêga drơi arăng ƀu ƀu dih, yak tơlơi kơnuk kơna cộng sản ñu kâo prăk biang, dŏ arăng dih. Ñu wĭt, ñu brơi ƀuôn sang ƀu mâo ôh. Ñu msĕ si ñu brơi kơnơ̆ng ñu tôm. Tui si kâo thâo msĕ si hrơi 23, 25, dih anŭn, chủ tịch nước Võ Văn Thưởng, phu nhân ñu nao. Dih anŭn, ñu pia anŭn, Vatican. Dih anŭn ñu pia Đức Giáo Hoàng Francisco anŭn. Ñu ôh ñu nao kâo prăk ñu pia vốn ODA. Prăk arăng đru cho ñu. Ƀiădah ñu arăng đánh giá ñu một nước nghèo. Vốn din. Anŭn ñu chắc chắn ñu pia ñu lĕ kâo kơ xây dựng ƀuôn sang drơi. Ñu pia anŭn, đa bruă anai bruă dih. Ƀiădah jih jang ñu kâo kơ ñu đôč. Anŭn drơi ƀuh. Tơlơi anŭn, drơi mơ̆ msĕ si Mă Tina ih thanh ñu lĕ tơ anŭn. Tơlơi kơnăp lĕ arăng srăng kra kơ dă. Ƀiădah jih jang ană Đêga drơi. Đăm tui lui ôh ủng hộ ôh Yuan. Ủng hộ msĕ si phung mơi anai hưn dah, kơ tơlơi ană Đêga drơi. Msĕ si trang Việt Vision, phung Yuan ñu ủng hộ ai mơ̆. Ñu mơ̆. Ñu čang djai drơi. Msĕ si ih laĭ kơ anai anai. Tih hrơi tih mlan ñu či kơ drơi, ñu dŏ nanao mơ̆. Tơlơi anai ƀu mâo ñu dŏ nanao. Ñu djai ană Đêga drơi anŭn lum anŭn. Ñu pia ih lŏ tơ ñu triệt sản. Anŭn đặt vòng. Brơi anŭn ñu brơi braih, brơi prăk đặt vòng triệt sản. Ƀiădah anŭn đặt triệt sản anŭn tơdah mâo tơlơi ruă tăm ñu mơ̆ mơdrao. Ñu djai đăm anŭn. Ñu wĭt ană Đêga drơi. Kiăng biang lu lŏ. Snăn yơh tơlơi anai drơi ƀuh anŭn. Ƀuôn sang drơi anŭn ih lăng yơh, klă biă ƀuôn sang anăm tui ôh, phung kơnuk kơna, phung sang Việt Nam. Čang drơi ih tăp lăng, ru phung msĕ si hmei, thưr anai leh. Ru ủng hộ msĕ si phung Y Duen, mă bruă tơlơi kơ nao hrơi 10 mlan 7 anŭn, tơlơi msĕ si Ih lĕ pă čô mă tui lui kơ mơ̆ anŭn ƀing ñu mă năm tơjuh čô, mơ̆ dua tlâo đăt ñu mŭt pơ sang Nha Trang anai biă. Arăng tơtat arăng ur triu, tơkrah mơ̆ng mơnuih. Mơ̆ng mơnuih arăng tơña. Bruă anai dih. Snăn kâo bơni dăk lu mă ƀôn sang drei. Lăm jih jang phung mă bruă kơ anăp dih. Yua anŭn mơ̆n ƀă ih hmư̆ laih, tlâo čô ayŏng adơi kơmơi kơ tơlơi čun, kơ tơlơi ruă ruai anai. Sa tơlơi yôm abih bang, ƀu djơ̆ tơlơi ha čô pô anai, pô dih ôh, abih bang tơ ñu anŭn lĕ. Hmâo 15 čô. Tơlơi ta hmư̆ tơ ñu ruă ruai anai yơh. Ñu tơ mŭt tăm ñu hmâo đăng ký hlâo ôh. Yua anŭn ta hmâo 15 čô ñu nao. Samơ̆ mơ̆ng anai lĕ mơi bơni kơ abih bang ayŏng adơi, ƀu djơ̆ ha čô kơ lĕ Aduen, ƀôdah lu mơnuih, ha čô ôh, lu mơnuih ñu. Samơ̆ ta ƀuh đah lĕ anăn, jing ñu biă pơhiăp đah lĕ. Mơ̆ng anŭn tơm mục sư hin. Tơlơi bruă anai lĕ samơ̆ bruă gơ̆m đêm đê. Đa bruă gah čar, đa bruă gah tơlơi lŏn čar, đa bruă gah tơlơi đaŏ, đa bruă gah thâki, đa bruă gah yơr. Lu bruă yơh mơnuih ta. Samơ̆ ƀu djơ̆ ôh, anăm met wa ayŏng adơi ƀôn sang ta lĕ, anăm lĕ, anăm hil kơ mơi gơ̆, mơi ôh ƀing gih bơni mă čô ñu hmâo ôh. Mơi bơni kơ abih bang ană ƀôn sang ta. Mơi khăp srăk. Mơi khăp mơak abih bang kơ tơlơi anŭn. Jih ñu mơsĕ mơi čang năm bĭt sa ai hrŏm bĭt. Drei srăng dưi hơrŏh drei. Tơdah drei kah năm pha djuai, kah năm pha phung drei mơ̆ srăng dưi ôh. Snăn. Yua anŭn mơ̆ng anai, găp đôč mơ̆ng laih, bơni kơ abih bang ayŏng ƀôn sang, hmâo mơnit mơ̆ng tlâo čô ayŏng adơi kơmơi ruă ruai anai, anai jing guah lơ 12. Lơ 12 hăng tơlơi mơdah kơ ană ƀôn sang ta, 6 mông, bơni abih bang. Snăn jing sĕ si mơi tlâo čô anai jing pi hưn pi lar kơ kênh mơi. Kâo dih krông hing ƀôn kâo. Niu sĕ si anai Dak Niu. Đê Dak Niu. Sĕ anai đen ƀuh yơh. Niu Free. Anai, snăn jih jang anăk Đêga drei dŏ ala čar Việt Nam anŭn dăp ngư anŭn. Ih đăm ủng hộ ôh Yuăn, ủng hộ mơi anai wĕ. Mơi srăng mă bruă hưn dah jih jang tơlơi kơnuk kơna ngă sat. Snăn. Lĕ čăk lu.